Jeeve is Misha Clore. Má tá tú ar de bhealach a rás an seo, fáil sé a rás, gur míle mágat chun teacht a rás. Agus má ní acu tú má físeán riamh, tá bhfuil de rud. Cur brú ar na butún subscribe le de thó. Right, so tá mé géirí chéirmí coronavirus a múna díobh. Gan fáin, pandéim, coronavirus, yeah, no, níle mé mágat, coronavirus. Atá I gceist. Vaxon coronavirus. Cosana. Cad Roberta Cosana. Kaitu Cosana Ara. Andara Roberta Cosana. Antriu Roberta Cosana. Gilun Treda. Now, Shin Google Translate, so Bajor Knock will shake it. Dean Glossol. Realtis. Realicon. Coworthy. Cosucht. Feverish. Gira. Anola, Jacrupti Anoliha, Scornuk Chin, Shron Smishukt, Nodunta, Sre Horthukt, Nilum Kinjibwi, An Shlia Gerintuition, Nidalova, D Gallery, Fanukt Ida Ainer, Nilum Igmaga Shine, Fanukt Ida Ainer, Idjer Gnevyukt Hoshilta, Agus Ni Kedator, Zoom. Fóim an cesin gominic agus nuirtá tú ag leabhairt Gaeilge ní athraíonn na anamnacha branda. Tábrán orm. An creat náisiúnta le maraachtáil le COVID-19. Leibhéal a cúig. Sin é, fuair mé cúpla tearmaí as na leabhairí a formhuid as na réaltas, agus fuair mé cúpla tearmaí as Google Translate, agus changalinn.ie, agus folklore.ie, sin síobhanna iontach má tá tú ag leabhairt Gaeilge nó ag fólam Gaeilge nó tá tú ag iarraidh do Gaeilge a ghlacht tú, nó a fheasú. Sin é, na tearmaí coronavirus. Níl sé cóideachar a churba. Tá súil agam gur bhain tú taitneamh as an físeán seo, Tá cúpla físeán agam mo cheannail faoi tearmaí as Gaeilge tá siad san hias an sin an áit éigin. Gur míle maith agat chun bhreathnú mo fís, chuir tacaíocht dom ar Patreon, más féidir leat, feicfí mé thuca luas a fís eile. Slán.